kɛn dee ca na ca kä attack kɛn ŋä cä attack bɛy kɛ kɛ cikɛ luɔc jɔw. Ner kɛ kɔn ɛ kɛn dhɔran bä rɛy lɔɔkä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi malɛ mal kɔn kɔn diaal mal kɛ thi̱n. Nɛ kɔn ka thi̱n mal kɛ. Ŋän bä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ ba tuɔk kɛ information wurɛ mi cɔal kɛ Mai Mike. Mai Mike kɛ nan ca history de lat ɛ Baba Gattuang te history mi gɔaa mi cä liɛŋ wä run kä ta̱a̱ jäl. Mi lat kɛ Baba Gattuang. Wur mi cɔal kɛ Mai Mike kɛ nan tekɛ ji̱ nan yuay ɛn ɛnɛ. Mi nyuthɛ jɛ kɔn kɔn i̱ dee kɔn in cɔal kɛ nyiny kɛ naath. I̱ kɛ kɔn jur wei la wä kɛn kɛ citizen South Sudan. Kɛ kɛ la citizen tɔ wä lakin wɛ kɛ wɛ nyiny kɛ por nani. Ti ca citizen ni ca kɛ naak kɛn. Bä lärä mɛ bɛ wä kä gaat Mayom County. Mayom County waŋda ja kɛɛl kɛ yɛ. Nhɔk nɛy tëkdun. Especially gaat kɔn in ŋa̱c kɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ciek kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te cäŋ. Nhɔk nɛy tëkdun ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ gua̱a̱r kä go̱o̱r nɛy yɛ gɔaa ɣöö ci kathara min go̱o̱r kɛ ɣöö ba la nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ bɛ ben ɛ kui̱ yɛnɛ. Wur mi cɔal kɛ Mai Mike in an nɛn yɛnɛ wɛɛ kɛ rɛw. Ala dee yɛ dan ɛ ca tɔ̱ Unity State. Cɛ tɛrɛ Jubɛ. Kä cɛ bee kɛ Uganda. Ala Unity State ca dee dɛ ca tɔ̱ wala dee la Torbor ni. Mun mi nɛn yɛn a yuay jiaydɛ, cɛ yuay ni jiaydɛ kɛ buɔ̱m mi jiay kä South Sudan, te jɔkdɛ kɛ buɔ̱m Torbor ni. A jɔkdɛ tɛ kɛ buɔ̱m Torbor ni. Ɛn tämɛ ŋän ɛ cɔal kɛn a bä dhaat ti wä nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ läri. Kuayɛ mi tɛkɛ mi la new information mi ci ben nhial. Al mɛ bä continue kɛnɛ mɛ yɔɔ bä lɛ wä luny jɔw. Mi bi pay ben raar kä maktab. Jɛn buɔ̱mɛ nan a yuayɛ ji̱ kɛ jɛ kuayɛ lɛ jiɔ yɛn i̱ ti kɔn te piny cieŋ ɛn ɣöö yɛn. Mi la bɛc ɛlɔ̱ŋ kä la to̱l kɔn kɔn nuɔ̱rɛ duŋ gan. La to̱l ɛ kɔn kɔn i̱ ti kɔn bäŋ ni kɛn kɛ nya̱a̱ pa̱nyɛ lɛ ɣöö la go̱r ni jɛ ba kɔn nya̱a̱ kä nya̱a̱ du ji̱ ram la gua̱n tɛɛru. Mi cɛ nän puɔ̱nydu la guic yɛ thimɛ cɛ la̱t. Kɛ ɣöö ji̱n ci thuɔ̱k kɛ mi ci pi̱eth. Kä thilɛ mi bi bɛy ala bɛydu bɛy tekä kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ do̱ru a gatdu. Mi ci gat näk kɛnɛ ciek ci dhɔru cɛ tööl. Kä jɛn gua̱a̱th ɛnan ci ɛn mi cɛ wi̱cdɛ cɛ luɔc thi̱n ɛ ɣöö jɛn la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba kɔn wä näk gan kɔn kɛnɛ man kɔn. Yɛ lar ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Ko̱r ëëdan ɛ pay tɛɛr ɛ ilɔɔkä min ci nɛ kɔr tin kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca go̱r wä bi gaat thur raar waŋ köör. Nɛ kɔn min bit kɛ kɛc ka̱n kä joy. Go̱r kɛn wä bi gaat bikɛ thur raar waŋ köör ko̱r nɛy tin kɔn ɛ ja̱a̱l kɛ naath ɔ kɛn la pal kɛ gua̱a̱th te ko̱r. Ma la yɛn ka nɛn la liak kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th na la yɛn ka nɛn thi̱n ɔ. La pal kɛ gua̱a̱th te ko̱r ba na kul wä dhɔ̱ŋ gua̱a̱th te gaat. Kɛ wä kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ gaat dhuaar ŋa̱c kɛn jɛ wä gɔ̱ŋ tin kɔn dee gaat te thi̱n ɔ wi̱ni. Mäni mɛ ci nɛ kɔn ji̱n wä kɛn ba rɔ kɔat gua̱diɛn ca rɔ kɔat thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö dee kɛ wä bi gaat thur raar gua̱a̱th na te naath tekɛ thi̱n. Ɛ ɣöö ca capdan ca wä jek kɛ gaat mëëdan. Ɛn lia̱a̱ ɛ liŋ yɛn ɛ ci di̱t ɔ kä counties kɔn tin kɔn in cɔal kɛ county da̱ŋ rɛw ti te raar kɛ Akobo West. Di̱t ɛ kä män kɛnɛ gaat. Cikɛ dee ni ko̱o̱r kä cikɛ ŋuɛni. Kɛ ɣöö kɛn la ka jiɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɛn kual ɛ guiy ni jɛ ɣöö te gaat tekɛ thi̱n bikɛ jiɛɛn kɛ jɔk nath. Gua̱a̱th ɛ ku naath ɛ wee riŋkɛ kɛ gua̱a̱ŋ guɛckɛ kɛn ku target in ɛ thi̱n ɛ ɣöö kɛn dee kɛ ku lɔ̱ɔ̱c ben thi̱n. Kɛn pa̱nykiɛn ba jɔk na kulɛ lɔ̱ɔ̱k gua̱l kɛ kɛn jɛn capɛ ca jiɛn tɛɛr kɛn ko̱r ka̱n na mɛ i̱ peth ɛ kɛn inɛ. Kɛn ŋa mɛ nyieny kɛn ɛ kɔn. Ɛn ɛ jɛn ɛ la jiön ɛ yɛ wee jɛn ka̱n ɛ kɔn ka̱n kɛ juɔc kɛ ɣöö na la gua̱n wä ci yar ɛ peth. Mun ni ɣöö nɔmɔ ɛ jɛn go̱r kɛ ba la̱t tämɛ kä Mayom. Ɛ ɣöö kɛn cap nan la̱t kɛ kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba nhiamdun ba moc kɛ na ti bia kɛ nɛn. But pek in di̱t ni jɛn kɛɛliw wee jɔɔdun gua̱a̱n ca ŋäc wee ca bia gaat bia kɛ naŋ thi̱n. Ŋän min go̱o̱rɛ gɔaa bä la̱r yɛ advice den ɛmɛ a wäkä yɛn ɛ ti kɔn te kä Unity State. Kɔn mɛ tëk kɔn ɔ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal amäni ɛn kɛn ja̱a̱ŋ te kɔn kɛ differences kam ni kɔn. La tëk kɛ ti tëk kɛ kɔn ciëë ni kɔn kä ni ti la neighbors. Thilɛ gaat ciëë ni gaat ciek di cɔal i̱ ciek te ya cɔt i̱ ciek kɛl ni raan kɛnɛ däman la te kɛ rik. Lakin mi ci riɛw mi di̱i̱t mi bee kɛ kui̱ gɔal mi cɛ ben la päl yɛn yɛ kun kɛ wä yɛn cieŋ ciek. Bia wä kä mi nan a tekɛ yɛ. Yɛn nɛy da̱ŋ bärɔw dɔ kɔn a te kui̱ kɛɛl kui̱ yiëër gua̱a̱th ɛmɔ kɛ yɛn cieŋ ciek yɛn diaal. Cieŋ tëëkɛ mi te kamdun yɛn raan. A cieŋ tëëkɛ mi te kamdun yɛn raan. Ci raan ɛ dee nä. A bɛ näk mi ciek nan a näk kɛ ji̱ juɔ̱r cɛ dee cop thi̱n. Kä mi ci riɛkdu cɛ ben in walɛ kä ti kɛ riɛk kɛ juɔ̱r. Dee mi tekɛ raan nu dee riɛk päl. Kɔn pal nɛ differences ti te kam ni kɔn. Guɛcnɛ ni riɛk nan dɔ̱ŋ ɛ kɔn ɛ wur jäŋä kɛ ɣöö wur jäŋä cɛ rɔɔdɛ cɛ rialikä cɛ plan. Long ago gua̱a̱th ɛ danɛ ku kɔn lɛ ŋa̱cni ɣöö kɛ kɔn South Sudanese. Kɛ kɔn Jinubin canɛ kupɛ danɛ canɛ ku jiɛ ni mëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ thia̱k ɣöö banɛ kupɛ danɛ banɛ jiɛ ca plan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä min ca plan ɛ ɣöö ba do̱r mi cɔal kɛ Nuäär. Mi kula do̱r nan ŋäc jɛ ɣöö mi lo̱ŋ ja̱ŋ mi ri̱t thok jäŋä. Ca plan ɛ kɛn ɛ ɣöö ba thuk. Ɛ ɣän yɛn i̱ kɔn ɛ te kui̱ yiëër. Kui̱ nan ɛ gui yɛn ɛ ciɛ dee gaat dee kɛ mal thi̱n ɛ cäŋ ɛ ni ɛ South area do̱ŋ ɛ gaat thi̱n. Yɛn i̱ kɔn te kä Mayɔm ciɛ kɛ yɛn män liɛŋ ɛ jɔw da̱k gɔaa. Ala wuni mi tekɛ ko̱o̱r te wi̱c yɛn tekɛ ko̱o̱r cia bɛ guic ni ɣöö jɛn ba yɛ luäŋ kɛ mi ba yɛ gaŋ ɛ wuni. A ba gaat ba kä gaŋ nɔmɔ latdun yɛn män. Ka yɛ raar kɛ gaat. Ciɛ dual kä ji̱ mi leny i̱ yiëë gaan ciɛ dual kä ji̱ a jɛn buɔ̱m ɛnan a bi kulɛ buɔ̱m kɛ gaat kɛ cɔw kɔn. Ala ciek mi te cɔw de tekɛ ko̱o̱r la tekɛ pɛl. Ni ɛn dee gua̱a̱r te kɔn la ciek ka tɔ̱ cɛ kɔn la moc ni thok gatdä la kɔn la moc ni thok wurä kɛ wä jɛn bɛ enemy bɛ kulɛ gam. Ka mɛ nan ci wut cäätdä ciɛ cuŋ bɛ yɛ kulɛ moc kɛ käth kä yɛn gat kä wä ji̱n bi kulɛ ja̱l. Yɛn män diaal kɔn te däär cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ tɛ mi di̱i̱t mi a benä. Tɛ mi di̱i̱t mi a benä kä jɛn puɔ̱nydɛ mi wä yɛn wä kui̱ läni ba wuni thut te dee dun. Bia kui̱ ɛmɛ kui̱ ɛ bɛ cɔɔrɛ. Kui̱ ɛ dee ŋuan ɛ määthɔ. Ma dee ja̱ŋ jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kui̱ mi derɛ wä kui̱ mi nanɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ däär cieŋ. Mi thilɛ kɔn bɔɔdan ni kɛ ja̱a̱ŋ. Dee yɛn wëë kɛ ben ala ɣöö jɛn pua̱nykiɛn dee yɛn gaat dee yɛn kɛ nööŋ thi̱n. Yɛn män kɔn te cäŋ ciɛ te kui̱ cieŋ kui̱ thar cieŋ kä Unity State. La gua̱a̱th ɛn ca wut yɛn ca luɔc thi̱n tɛmɛ Unity State. Ca wut yɛn ca luɔc kä Unity State kä jɛn riɛŋ te kä Unity State bɛ di̱t. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö dhɔr ca go̱l ɛ pi̱u. Lakin kamɛ lɛɛr ɛmɔ ŋot kɛ la ɣöö kɛn gak ni kɛn kɛ Mayɔm. Ɛ Mayɔm ja gaŋ ɛn ɛ gaat Mayɔm te kɔn ca yio̱w ti ca kumɛ thany kɛɛl kɛ kɛ. Kamɛ lɛɛr ɛ gaŋ kɛn jɛ mɔ yɛn i̱ ti kɔn thieek kɛ däär ɛmɔ. Wayɛ rɔ̱dun. Wayɛ rɔ̱dun kɛ ɣöö nɔŋ ɛ gaat gua̱a̱th ɛnɛn ɛ bi gaat bikɛ bä tëk thi̱n. Gat Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ kɛ different kɛn mi tekɛ kɛ differences kam ni kiɛn kɛn ɛ däman a kam ni kɛn ɛ däman ni ɛn ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ. Mi la kɔn kam moc kɛ Unity kɛ jɛ ciöt mi cɔal i̱ Jiääŋ. Mi canɛ lar i̱ nyieny ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ba rɔ̱diɛn wä mat la mat kɛ rɔ̱diɛn. Kä kɛn tekɛ ti di̱t ti la̱nykɛ ni nyin kɔn kɔn thilɛ kɔn tɛ̈rä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ni ɣöö jɛn ca kɔn cakɛ kɔn ɛ ti la ji̱ köör advice ni nɛmɛ wɛɛ kä yɛn män. Ɛ ɣöö cuarɛ gaat cuarɛ kɛ päl ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ria̱a̱t te dee wuni kä cuarɛ wuni näk. Ma muɔyɛ wuni kɛ space kɛ gaat. Tiey rɔ̱dun. Wuɔyɛ rɔ̱dun bia gua̱a̱th mi dee gaat dee yɛn mi cia dee liŋ anän dee yɛ rɔ bar a derɛ cop gua̱a̱r dee diɛn kɛ gaat. Puɔ̱t ɛ gaat kɔn riɛkdan ɛ gat kä jɛn gua̱a̱th cɛ wi̱c ɛ cɛ luɔc thi̱n. Future dan kɛ gaat kɔn. A jɛn do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri mi la min cɔl kɛ do̱r ɛ gat kɔn ɛ ci diaal ɛ ti temɛ canɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɔn canɛ dap already te kɔn kɛ kɛn gaat kɔn kɔn. Lakin kɛn i̱ ti gɔw ti kɔn ba kɔn nyɔk kɛ nööŋ ti gɔw nhiam run kɛ gaat kɔn. Kä jɛn do̱ran ɛ new. A jɛn new generation dan bi kɔn nyɔk kɛ mi ba ɣɔk kɛ kɔn muɔlä. A jɛn kuɛ target lɛ la̱thi̱n kɔ jɛn bɛ kɛ thuk. So ruac mɛ kamɛ jɛ män ni kɔn cɔal kɛ man dapä kä Unity State. Ɣöö yɛn i̱ diaal kɔn te piny cieŋ mɔ yɛ wuni kɛ space. A jɛn capɛ na lat kɛ kɛn tämɛ kɛn bikɛ wäk a tɔr bo̱o̱rä ni. Ci wäk kɛ cikɛ wee kɛ dee South Sudan thilɛ dee South Sudan. Mi nanɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ. Ala ɣöö Pul Jaŋ tämɛ ba la piny ala war ciokä. Ram mi bi te buɔ̱m kä bi te nhial tämɛ a Mai Mike. Ɛ jɛ ram mi nanɛ bi ben nhial Pul Jaŋ bɛ la war ciokä. I̱ kuɛ jɛ lo̱k kä nhɔk jɛ ba jiön näk ji̱ Unity State wee wä lo̱k. Ba yuɔr thɔŋɔ kɛnɛ riɛw bi̱em tɔp canɛ bi tekɛ ni̱n ɛ ka̱n kä woc. A kɛn plan kiɛn kɔn ɛ tekɛ kɛ. So jɔw mɛ jɛn ɛn a lar yɛ yɛn caap tin kɔn te piny ɛn ɣöö jɛn ba tuɔk kä Mayɔm duŋdɛ ɣöö jɛn bɛ wek kɛ wä nhiam. Kä target yɛn ɛlɔ̱ŋ go̱r kɛn gua̱th te gaat thi̱n. Kä nɛmɛ jɛn a moc dhɔran kɛ biɛt rɛy lɔ̱kä mi nɛn yɛn ɛn tämɛ ɛn jäl kɛnɛ lar kɛnɛ i̱ ci duɔth ni a köpɔ. Ala ɣöö dho̱r diaal kɔn in te rɛy lɔ̱kä cikɛ dan. Ciɛ wä ci dhɔran i̱ cɛ dan. Ɛ ɣöö mëëdan ca liep kɛɛl kɛ gaat. Ca liep kɛɛl kɛ gaat. Mëë ci dee ni jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ba gaat ba kɛ thuk. Ci na ro̱diɛn guɛny ca gaat ca kɛ jɔl kɛ naŋ raar, naŋ kɛ ni gaat raar. Guɛckɛ ni gaat kä piël köör. Kä jɛn ɛ ci riɛk ciɛ nöŋ te mi ca dhɔran cua̱th ɛ jɛ ɣɛ duŋ gan. Cuarɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State, cäŋ ni min ca däk ni wän kɛ Unity State ca däk ni wän. Thilɛ mi te thi̱n. Lakin dho̱r kɛl kɛɛl kɔn ciek kɛ tha̱a̱ŋ counties ti kɔ̱kiɛn kɔn. A rɔ ca lɛ ma̱r riɛk dee mi ca wä pi̱w. Nɛmɛ ɛ com dämɛ wä kä yɛ yɛn ji̱ kui̱ yiër diaal ɛ wä bia te jänä. Mac Mac wɛɛ kɛ tuköör. Wɛɛ la̱t ni jɛn ɔ a wa te ɣɔw kɛ mal jɛn ɛ jɛn tuköör kä kɛ. Tuɔɔkɛ ni ko̱r kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Nɔmɔ ruacdan ɛ bä la̱r yɛ kɛ tin kɔn ɛ ca la̱t ɛ kɛn dee dun ɛ ca tɔ̱ɔ̱k yɛ kɛ tuɔr boroni. Kä kɛn bikɛ cop kä Yɛthun. Bikɛ wäkä yɛ. Wɛɛth a kua thuɔ̱c ciek ɛ kac cuarɛ jɛ liep kɛɛl. Jalɛ gööli. Bä ben kä ruac ɛnɛn ɛ ca la̱t ɛ kɛn ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö kɛn. Ci kɛn warɛga gɔ̱r ala ɣöö ca kɔn ka̱m 72 hours ala 3 days. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Köpɛ ca la̱r yɛ cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ci di̱t a ɣöö bikɛ cop kä Köpɛ. Lakin go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba Köpɛ ba ya̱r ɛ kɛn kɛ nhial. Go̱rkɛ jɛ ba Köpɛ ba ya̱r ɛ kɛn ba waŋ. Kɛ ɣöö la̱rkɛ ni yäär. Min bä kulɛ la̱r yɛ jɛ nɛn. Ala nɛy ti kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn ala caap. Amäni nɛy diaal kɔn te dho̱ri. A jɛn kumɛ dan mi jäl kɛ kɔn kɛɛl. Cikɛ yiëë kumɛ kä kɔn kɛ ɣöö kɛn. Tɛ ruac mi ca lat ɛ kɛn kä warɛgakdiɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi la cap kä go̱o̱ri jɛ bi tiek. Man rɔɔdu gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te kumɛ thi̱n. Kumɛ mi diɛn. Ɛ kumɛ diɛn man a rɔ thi̱n ɛ ciɛ mari lul. Lul. Lul yɛn ɛ gar guur ɛnan ɛ cɛ, mɛn te nyin kɛ jɔɔdɛ mɛ yɔal i̱ puɔl naŋ. Kɔn cakɛ duth li̱th. Especially kɔn lɔw ci nɛ duth li̱th. Mi ci wi̱c ruëë kɛ lɔw kɛ ji̱n ci nyin ja̱a̱n ɛ wä cam kɔ cɔal i̱ a lul. A lul. Mi ci wi̱c wä ruëë kɛ lɔw. Ni ciaŋ ɛ cia nɛy tuɔ̱k kɛ näk. Ɛ cia kä waŋ dhor kɛ ti kɔn ci nɛy duth li̱th. Thilɛ lia̱a̱ mi ba nɛy threat kɛ jɛ today yɛ la ɣöö bi nɛy panic. No. A bäni yɛn kɛ ma jäl yɛn ɛmɔ. Warɛgaknikun kɔn gɔ̱r yɛn yɛn ɛ gar guun ti nyin kɛ jɔɔdɛ. Kɛ ji̱n mi cɛ tuey kɛ cien. Gar nyaadiɛt. Lul. Gar gua̱a̱r ji̱ lar nɛ. Thilɛ lia̱a̱ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ lia̱a̱ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Kä thilɛ kumɛ, ɛn kumɛ da jɛ nɔmɔ jɛ nɔ a i̱ ɣöö. Ci nɛy dual kɛ yɛ. 72 hours ti kɔn i̱ cia lat ɛ lat mi go̱o̱ri yɛ. Aŋa ku yɛn ɛ ka̱m kɛ ɣɔw käm yɛn i̱ jɛ ji̱ kuec cam ɣɔaa. Käm yɛn i̱ ji̱ kuec cam ɣɔaa. Ŋäni kɛ kɛn. Cu kɔn ca piɛ yɛn wä nɛy rɔ mat wä nɛy rɔ mat ŋa. Ki̱ni kɛ ŋa̱c ti mɛ ɣöö ka nak kɛn rɛy lɔɔkä. Kɛn di̱t diaal ɛ kɔn ɛ ci duɔth ciëëni mi ɛ yɛn kumɛ mi thuɔ̱k. Di̱t diaal ɛ duɔth ciëëni ka ni ciɛ kɛn ŋut yɛn kɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ti kuɛɛr la wä rɛɛk kɛ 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 ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wä ji̱n a wä riet gɔaa mi ɛ benä. Bia rɔ wä rɛɛk kɛ kɛ kä bia kɛ wä nyɔk näk cië mëë cia nɛy tëë kɔn nɛy a käp ɛ ɣa̱c ɣöö cu yɛn kɛ wä näk kä Walgak. Nɛy kun la ma buuthnikun tëë kɔn nɛy a käp ɛ ɣa̱c ɣöö kɛ Pajut kɛn diaal cuɛ kä päl. Ca kɛ luɔth kɛ ji̱ South Sudan ka̱n kä näk. Mëë cia kɛ bɛ jek kä thiec ji̱n cuk yɛn kɛ bɛ näk ca bia wee ci ɣa̱c ɣöö na näk. A jɛn lät yɛn ɛ ca diaal kɔn ŋäcnɛ ɣöö kɛn diaal kɛ ma buuthni. Gua̱a̱k wiak ŋäc cɛ tiɛth kɛ yɛn diaal bia kɛ yo̱o̱ ba̱r bia kɛ näk jɛn go̱o̱r yɛn ɛ moc. A ji̱n kɛ kɔn dua̱a̱r den ɛ wä lɔw ni cɛ run dɛ wä ni run la̱k te dee ya̱ŋni. Ɛŋu ciɛ naŋ ni kuäärun ni li̱w kä ŋa̱t kä ma kä India gar nyaadiɛt wä yɛn la ni gui̱ni yɛn gar guur ɛ nyin kɛ cɛ ji̱th kɛ guɛɛr jɔɔdɛ lɛt ɛnan. Ca liŋ wä run a ba gat tuaŋ wa tɛkɛ duniɛn mi la guɔl kɛ kɛn kɛn mac mac kɛ jɛn ɛ ci wee jɛ rɛy lɔɔk kä ciɛ mac lo̱w na ba lɛ mention ɛ tɛn. Cik ba gat tuaŋ tɛ message mi gɔaa mi lat wä run ta jɛn lat ɛ yɛn i̱ ca mi lɔ̱ŋ. Ji̱ ɣɔni ji̱ lul ɛ ɣöö ci nɛy ku pani kɛ ji̱. Päl ɣöö ci cuɔ̱ŋ cɛ ji̱ ruet kɛ cien. No, ci nɛy dual kɛ ji̱ gat nyaadiɛt. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ ɣɛ dan ɛ cia näk nɛ na cäŋ ɛ rɛy lɔɔkä. Akobo West. A jɛn i̱ cia ji̱ kɛ cia kɛ thuk. Kɛn di̱t kɔn diaal, di̱t cieŋ guuri diaal, ca kɛ thuk kɛn ciɛ muɔɔri ni ja̱a̱ŋ. A lul. Cia lar mi nɛ wä ro̱l buny, thilɛ mec kɛlɛ. Ro̱l buny kɛn ɛ köpɛ cikɛ nan. Mi nɛ rɔ wä ɣɔaa thi̱n. Ŋäni wiakɛ. Wia bä wä kä kɛ caap kä ŋänɛ kä kä köpɛ. Thil ram bä dual yɛn ni diaal kɔn tin ci ruac bath ni kä media ca na jiɔp ɔ naŋ kɛn lul. La kamä kɛn a 72 hours kiɛn. Sin wen ti ca kɔn kulɛ threat kɛn kɛ warɛgakni kä ŋuɔn a bä. Kän kɛn min te thaar yɛn i̱ thuɔ̱k ba wä tuun ni jɛn i̱ däärɛ. Ɛ ciɛ mari. Ɛŋɔ in a ku da̱k ni. Ɔ ŋän ɛmɛ ka̱n pani kɛ warɛgakdu kä mäni kɔn bä kɔn lɔw kän ɛ pani kɛ warɛgakdu lul. Yɛn ɛ gar guur. A lul yɛn ɛ gar guur kän ɛ pani kɛ warɛgakdu. An thil ram mi lath rɔ lɔk kä mi nan. Ca liŋ ɛ warɛgakdu ca nɛn ɛ nɛy diaal bat thil ram bi jiɛɛn. Thil ram bi jiɛɛn kä biɛl kɛy. Mi go̱o̱r yɛn näkdiɛn bia kä bɛ näk kɛ ŋa̱a̱ diaal ɛ kɔn ɛ ci wä thi̱n thilɛ mec käl. Bia naakɛ. Thilɛ liam ɛ leny lia̱a̱ nan ɛ cia to̱o̱. Ɛ la ni̱n kun cikɛ kuɛɛr. Ni̱n kun cikɛ kuɛɛr. So ŋän cä bi nöp a bä ji̱ piɛny jiɔ ti ŋuɔ̱t di nɔ thim bä lar jiɔ ni ji̱ luɔl wä kän ɛ panic. Ɣän gaat bo̱r cäär. Mi mëë cia tuɔɔk ɣöö cia kɛ näk kɛ nɛy tëë kɔn ɛ cia näk. Gat gua̱a̱r thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Kulɛ gɔaa ni jɛn ɣöö bia nɛy tim. Jɛn ɛ jɛn guur dɔɔni Puɔl Naŋ ciɛ ku luɔm. A thokdä cä lɛ moc Kuoth Nhial la gäär thokdä. Cä gɔaa. So jɛn nan lar yɛn ɛmɔ dum dhuaar mi cɔal kɛ Mayɔm. Ami very important wi̱c jun te cuŋä yɛn gaat Mayɔm. Gaat Mayɔm wi̱c jun a te cuŋä wec gua̱a̱r. Kä yɛn män te kɔn cɔal kɛ män. Män cuarɛ gaat jakä bakɛ nä. Wä yɛ gaat. Ɛ jɛn bi wun ɛ ko̱r luäŋä. Ɛ jɛn bi wun ɛ ko̱r luäŋä. Wi̱i̱ kɛ kä TikTok everywhere wi̱i̱ kɛ thi̱n. Ayo ca nɛy thuk ka Abiemnɔm, ca nɛy thuk ka Abiemnɔm. Ala ɣöö nɛy tëë kɔn tëë na̱kɛ. Nɛy tëë kɔn tëë na̱kɛ. Tëë na̱kɛ ni kä Nathɛr. Tëë ca bä ni dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Ti ca bi nyɔk kɛ näk rɛy lɔɔkä. Ti nak kɛ cieŋ ɛ kä a yio̱t ɛ jiäknɛ. Thilɛ mi thilɛ kɛ bɛ riɛn ɛ la ɣɔk kɛn cikɛ naaw kɛ tuɔ̱c tuɔ̱cni. Wä di̱ni du Abiemnɔm ɛ nak kä nɛy ti jɛ naan diɔ̱k kɛ rɔ cua wek kɛ nɛy ti kur. Nɛy ti jɛ naan diɔ̱k ciɛ ma nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti jɛ naan diɔ̱k kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca wä nä ko̱ŋ gaari cikɛ wä pir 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 cikɛ wä cua wä go̱r gua̱a̱n te kuäär yɛn thi̱n. Kuäär ɛ danɛ nä gaat ɛ jiäk. Kuɔ jɛ ram ɛ danɛ wä gaat nä. Cua wä ŋot mɛ ca ŋot kɛn wuraani kɛn i̱ di jɛ nan diɔ̱k kärɔ kɛ kɛn ɛ ca report ɛ ja̱a̱ŋ kɛn i̱ ti kur. Duŋ mi ci nɛ kulɛ näk kɛn kur ɛ kɔn ɛ cia gɔ̱r dee yɛn ɛ lɛ cieŋ ɛ ja̱a̱ni ciɛ kän yɛn wä nɛ loc ni kɛ kar kä ciɛ kän ɛ loc ni kɛ Katum ni yɛn loc Katum. Katum ɛ pa̱th kä jɛ thi̱n ɛ duun meth. Cikɛ wiee ɛ bɛ ɛ kä TikTok, TikTok ci da̱k ni jɛ la na ni jɛ la na ni nɛn diɛn ni nɛ ciɛ ma. Ŋu yi TikTok, TikTok cɛ tɛm man ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wiee man Abiemnɔm. Abiemnɔm a ci riak. Kä thilɛ mɛ yani lɛl a gaan Mayɔm. Nɛnɛ jɛ may gɛ nani la mɔnyɛ ji̱ jɛ. Revenge duun bia lat ba nyɔni yɛ, ba nyɔni yɛ kɛ buth. Ŋän cɛ bi ruac kɛ duun tut kɛ wä nani ca lat kä ŋa̱t kä propaganda ni ti diaal kɔn lat kɛ cɛ bi ruac thi̱n ni di jɛ nan diɔk kärɔ gurä. Kɛn a nyama luɔth ni kay. Luɔth ni kay nya naar. La wee jɛ puc wä kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Wee jɛ kɛ three people. Thank you AI. Thank you AI. Luɔth ni kay kɛ kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kärɔ. A jɛn kuäär kɛnɛ wurath ni kɛ da̱ŋ rɛw. Kɛ kɛnɛ ca wä lɛl wan wä ni thum mɛy ni gan ma yɔm mi ca kɛ yiër kɛ ja̱th ɛ gɔaa. Jɛn dee na yɔ wi̱i̱ kɛ jɛ da̱ŋ ni kɛn ciɛ ma bo̱o̱c ri yal i̱ ja̱a̱ŋ thia̱a̱ ti mi̱eth. Warɛgak nan ca gɔ̱r a tit kɛ wä tekɛ gɔɔ gal i̱ lo̱w jɛ bɛ ma ŋa̱t kä bɛ ma yɔm dee dee lo̱w in ɛ kay. Ɛ kay ti kɔn ɛ kay ni social media. Tin ba lat thi̱n ɛ kay. Kɔ ciɛ dee lo̱ tha̱a̱nyɛ kɛ kɔ mi cɛ lo̱ tha̱a̱nyɛ jɛ dee woc. Kä wocdɛ derɛ luaak guil derɛ wä bi luaak ɣɔc. So ruac mɔ lar ni jɛ yɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, general malɛ, malɛ auntie. Mal mi gɔaa ci ner kɛ malɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar jiɔni lul nya diɛt ɛ ɣöö kän ɛ pani kɛ warɛgakdun cia gɔ̱r yɛn ɛ guur dɔɔni Puɔl Naŋ. I̱ 72 hours or 76, 78 hours ci nɛy ku ruac, ci nɛy ruac ni thi̱n. All right, tëëkɛ communication mëë lat kɛn wanɛ mɛ ji̱ muk te bä dan. A rɔɔdä gaak a raar. Bä rɔɔdä gaak a raar mi wee wa mi go̱o̱r liɛŋ yɔ bä luny jɔw. Tɛ mi a lat kɛ ŋän a gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ ram mi ku pani kɛ yɛ yɛn ciɛ mani Puɔl Naŋ. Thilɛ ram mi ku pani kɛ yɛ. Rep ni kɛ thaak ni kun thilɛ riɛk. We are waiting. So ba ciɛ mari ŋän a cual kɛn wanɛ mɛ bä luny jɔw. I think tɛ mi ci bɛ rɛy.